Di mainta, Bon dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno. Laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon dia ku Hesus. Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM. Moru moru bon dia bon dia tur ku ta mira i ta skucha nos awe mainta awe ta diarason diarason diesun di januari binti bintitres un bon dia un bon dia ku Hesus manera e programa su nomber ta bon dia ku Hesus awe. Nos ta bai tende lo siguiente, Hesus a kompartí nos bida humano. El a bira un di nos i a eksperensiá tur nos debilidat, eksepto piká. El a kura hopi enfermo, pero e no a kita enfermidat for di mundu. Su reino a kuminsá kaba, pero ainda no ta perfekto. Ora Hesus a bini na fin di mundu, e ora ei Su reino lo bira perfecto. Pero pa logra esaki nos mester bai tur caminda pa predica e mensahe di salbacion. Un cristian ta discipulo y misionero Of no ta nada. Esei ta un bida di un cristian. Sea bo ta discipulo of bo ta un misionero. Si no, bo no ta nada. Esei nos ta bai skucha awe den e lekturanan djawe mainta. Awe nos tin nos ruman Golda ku lo bai papia di e lekturanan, lo bai papia no, el a bai pronunsiá e lekturanan djawe mainta. I bon dia Gerrit, kon bai? Tur kos ta bon? Trankilo, trankilo, nos tur ta lanta kontentu ku e mesun ánimo di tur dia pa nos ta akinan ora nos kuinda otro. Òf èr ta manera hopi animá pa e dia djawe. Nos tin un kantika prepará, Gerrit, pa nos ban prepará e kòfi, pa e oyentenan tambe prepará nan kòfi. Hace tiempo vino un hombre, nos habló de Jesucristo y nos hizo mucho bien. Él vivió entre nosotros, aprendimos a quererlo y él nos quería también. De la Biblia predicaba, a los pobres ayudaba y nos enseñó a leer. Pero un día él se fue, con dolor lo despedimos y lloró, lloró y lloró. Hace tiempo vino un hombre, nos habló de Jesucristo y nos hizo mucho bien. Él vivió entre nosotros, aprendimos a quererlo y Él nos quería también. De la Biblia predicaba, a los pobres ayudaba y nos enseñó a leer. Pero un día él se fue, con dolor lo despedimos y lloró, lloró y lloró. Misionero, tu trabajo yo jamás olvidaré. Y un día en el cielo tus hermanos hallarás y las lágrimas vertidas en el campo del dolor. Vas a hallarlas anotadas, vas a hallarlas anotadas en el libro de mi Dios. Ya no estás más con nosotros, con amor te recordamos, nos hiciste mucho bien. Tu ejemplo nos anima y la obra seguiremos hasta que venga el Señor. Cada vez que veo las almas que por ti en Dios creyeron, me consuelo en saber que un día ante el trono del Señor nos reuniremos y te volveré a ver. Misionero, tu trabajo yo jamás olvidaré. Y un día en el cielo tus hermanos hallarás y las lágrimas vertidas en el campo del dolor. Vas a hallarlas anotadas, vas a hallarlas anotadas en el libro de mi Dios. Misionero, tu trabajo yo jamás olvidaré. Y un día en el cielo tus hermanos hallarás y las lágrimas vertidas en el campo del dolor. Vas a hallarlas anotadas, vas a hallarlas anotadas en el libro de mi Dios. Nos a kaba skucha un kantika bunita, ta net lokual ku nos a kaba di bisa, pero pa nos por logra pa reino di Dios ta perfekto, nos tin ku bai tur kaminda i prediká e mensahe di salbashon. Ta p'esei nos ta akinanan, pa nos por prediká, papia e mensahe di salbashon. Un kristian ta disípulo i misionero, òf e no ta nada. Esei ta trabou di nos komo kristian, yunan boutisá, pa nos por bai prediká e palabra, kompartí e palabra di Dios. Bo no tin mester di prediká ku hopi palabra manera un pastor por, pasobra nan a studia esei, pero bo ta prediká lo ku bo eksperensianan, kiko Dios a hasi ku bo den bo bida, kuantu kos bo a pasa den dje. Duna testimonio di bo bida, duna testimonio di bo bida. Esei ta trabou di. un misionero, ta trabou di un kristian. E no ta pa pastornan so, e no ta pa laikonan so, e ta pa nos kada unu, sino bo no ta un Cristian, bo no ta nada. Bo a bautisa cristian si, pero tur cos a keda na bautismo. Hoy bia esei ta tarea tambe di nos padrino y madrinanan, yayanan. Ora nos ta bautisa para madrina di bautismo di nos yunan, nos mester hiba nan e caminda di Dios. Ami ta kòrda tempu mi ta chikitu, mi tabata bai tur djadumingu bai misa ku mi madrina, bai kas ora mi a risibí bai misa. Bai pasa henter dia su mi madrina. Tempu nan ta yama pasha, bo ta bai pasha na bo madrina. Awendia mi no sa kisei lo ta posibel mas ku ta posibel muchanan ta bai pasa henter dia serka nan madrina, anto nan madrina ta ta guia nan riba e kaminda di Dios. Esei ami a eksperenshá, ta kere ku hopi di nos a eksperenshá esei. Nos ta ban sigui ku nos orashonnan na nòmber di Tata i di Yu I di Spiritu Santu. Amen. Tata Santu, nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki. Danki, Señor, danki ku bo a yama nos un dia mas, un bia mas, Señor, pa nos ta akinanan. Señor, pasobra nos no ta ei riba nos propio forsa, nos ta ei pasobra nos ta sinti e yamada ku bo ta yama riba nos kada dia di nobo. Esei nos ta sinti nos felis, felis i kontentu. Ke yamada aki pasobra aina nos ta bai enkontrá Dios i nos ta sigur ku tin mas hende tur ku ta mira i ta skucha nos e mainta ta sinti e yamada pa nan kuminsá nan dia ku orashon, kuminsá nan dia gradisiendo Dios huntu ku nos den e programa aki. Esei Señor mi ta pidiu pa kada un di nan Señor, pa kada un ku ta skucha nan e e. E programa, esunnan ku ta mira e programa, esun ku ta prepará pa bai trabou, prepará pa hiba nan mucha na skol, esunnan ku ya kaba ku ta den bus ta bayendo nan trabou, nan skol. Señor mi ta pidi bo un bendishon spesial pa nan, Señor, esunnan ku lo bai skucha e programa tambe despues di dia di awe. Libra nan, Señor, libra nan di tur kos ku no ta di bo, Señor, i laga nan awe ta un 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 bo testigo, bo testigo, Señor, ku nan karisma, ku tur lokual ku nan ta presentá dilanti di esun ku nan topa awe pa nan por mira Kristu Hesus den bo komo den nan komo nan pro. Próhimo, Tata Santu, awe tambe mi ta pidi bo pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan i tambe nos obisponan rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Secco i tambe nos pastornan di nos diósesis, spesialmente nos kuater pastornan aki na Boneiru. Señor, mi ta pidi bo tambe pa nos. Pastor Ivan kompañ'é den su e dianan ke ta pasando pa su salú i tambe tur hende ku ta pasando hasiendo tèstnan pa nan salú, Señor kompañá nan bini na nan enkuentro laga nan mira abo den tur e bai bin na e dòkternan aki pasobra abo ta dòkter riba tur e dòkternan aki. Tata Santu, awe tambe mi ta pidi bo pa nos gobièrnunan, nos gobièrnunan di nos islanan ex Antillas i tambe nos gobièrnu di Hulanda, Venezuela, Colombia, Peru i tambe pa e gobièrnunan ku no ta ku tin diktadura ta manda riba nan, Señor. Nos ta pidi pa nan tambe pa abo bin kompañá nan, bin guia nan pa un dia nan por bira kara na bo pa nan trese pas na mundu. Pasobra abo ta a bisa abo ta e lus, abo ta bin pa trese pas. Un gobièrnu ku no ta. trese pas, no ta un gobièrnu ku ta wòrdu guiá dor di bo persona, Señor. P'esei awe mi ta pidi bo spesial pa nan bini na nan enkuentro, toka nan kurason, Señor, pa tur lokual ku nan pensa di hasi awe ku no ta di bo, nan pensa dos, tres bia, Señor, pa nan por laga e kos ku no ta di bo para un banda. Señor, tambe mi ta pidi bo pa mi amigunan ku ta pasando nan malesa. Señor, mi tin mi amigunan, nan sa ta kende. Señor, e momento ki mi ta pidi bo toka nan, toka nan Señor, kura nan, si ta na bo, si ta bo boluntat Señor, kura nan Señor, kura nan di enfermidat ku nan tin i mi ta alabes mi ta yama bo danki, danki tambe den un famia ku tabata den hospital aya na Kòrsou ku el a sali, mi ta yama bo danki Señor pa. Sigui kore libr'é di lokual ke tabata sinti. Esaki mi ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Amen. Nos tin un orashon tambe ku nos ta bai un orashon di tur dia. Nos ta bai ponele pa nos oyentesnan tambe por siguiele e orashon di tur dia. Nos no ta kontra kuné. Nos no ta konta ku e orashon di tur dia ku nos a graba spesialmente pa nos oyentesnan. Pero laga nos ban skucha un kantika pa nos por busk'el. Ban traha man den man pa pas i unidat, ku garantia pa humanidat, pa ami i abo. Ban traha man den man pa pas i unidat. Ku servisio pa humanidat, pa ami i abo. Ban respetá nos mes, pa nos por risibí rèspèt. Un pais ku no tin boluntat, no lo risibí bondat. Caminda tin paz, mester tin amor y caminda tin desunion, ban trece unidad. Ban traha man den man pa paz y unidad. Ku garantia pa humanidat, pa ami i abo. Ban traha man den man pa pas i unidat. Ku servisio pa humanidat, pa ami i abo. Den e mundu di awe, abuso di poder ta locual cu nos ta observa den cierto nacionnan. E bunitesa di Promé lektura. Lektura di karta na e Hebreonan. Mi rumannan. Tur yu ta kompartí e mes karni i sanger di nan antepasadonan, i Kristu tambe, di mes manera, ta partisipá di e mes karni i sanger pa e destruí, pa medio di su morto, esun ku tabatin poder riba morto, esta Diabel, i pa libra tur esnan ku pa medio di morto tabata biba henter nan bida largu bou di e sklabitut. En bèrdat, Hesus no a preokupá su mes pa e angelnan, ma pa e desendientenan di Abraham. P'esei, e mester a bira igual na su rumannan den tur kos pa e por bira sumo saserdote miserikordioso i fiel den tur kos ku ta di Dios, pa e por paga ku su bida pa e pikánan di su pueblo. P'esei, komo e mes a keda tentá i despues di hopi doló ku el a sufri, e por bini na yudansa di esnan ku ta sufri tentashon. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Esei ta nos promé lektura ku ta tumá for di karta na Hebreonan, Hebreo dos, dieskuater te ku diesocho. P'esunnan ku ta nota pa nan bai pasa den e e programa, e lektura djawe, pa nan por scrutiné pasobra locual ke e carta ta bisa ro ora mi pasa den dje kote na snechi mi ta bisa kote tiki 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 lesa pa mi por wak kiko e palabra ta bisa mi ta e ta bisa kada un tambe na den nan situacion di bida ku nan ta. Ta e pasa den dje pa nos por komprendé, pa mi por komprendé kiko Señor ta bisa mi awe. E ta kuminsá di bisa, Mi rumannan, tur yu ta kompartí e mesun sanger, karni i sanger di nan antepasadonan, i di Kristu tambe, di e mes manera. Wak, nos antepasadonan, nos ta bai den nos antepasadonan, nos mama, kaba nos wela, nos bisawela, nos bisa-bisawela, e ta un stambon. Nos stambon ku nos a sali for dje. Nos ta kompartí e mesun karni i sanger. P'esei, hopi bia. Nos ta mira ku e yu parse ta hasi meskos ku por ehèmpel bo mama tabata hasi. E tin kos di bo wela. Ami tin eksperensha di mi mi yunan ta nase, mi nietu a nase nèt dia ku mi wela a muri. Mi mes no konosé mi wela, pero mi tin un yu a nase nèt dia ku mi wela a muri. Dikon pa mi kier a rekordá mi antepasadonan, mi wela? Maske ta riba potret mi konosé, e hendenan ka konta mi di dje semper a bisa kon bon hende e tabata stima, kon bon hende tabata ta dor di stima i dor di kompartí. E tabata un trahadó di pan i ora bo yega serka dje semper muchanan, e subrinanan, ñetonan ku ta ta gusta bai serka dje pasobra semper e tin kos pa duna nan. Anto ku bo no tin sèn pa bai ku e pan e ta duna bo e la bo bai kuné numa despues bo ta bo ta bin trese sèn. Mi mama tabata mesun kos. E hopi bia despues di morto di mi mama tende ta bisa mi, e e ta hopi hende lo keda debe bo mama pasobra bo mama tabata gusta kompartí. I ta esei ta un kos ku nos a hereda den famia, mi tambe ta gusta kompartí, gusta duna i tin ora bo mester duna man drechi, man robes no mester sa kiko man drechi ta hasi. Bo ta duna niun hende tin mester di sa ken bo a duna ni ken bo a lag'é duna. Anto bo ta mira kuantu bendishon bo ta risibí. Awendia tambe nos ta mira kon e kos ki sta bai den generashon. Mi ñetonan di mas chikí di un aña. I otro di dos aña. Bo ta mira kon nan ta hunga ku otro, kon nan ta kompartí ku otro, kon nan ta trese. Bo ta trese pa mama, e yu ta trese, e yu ta. E kos ta keda den famia. Pero e kosnan ku ta bon, esei kosnan ku ta malu ku tambe tabata tin den mi generashon, pasobra no ta kos bon so tin den famia, tin kos malu tambe. Ante kosnan ku ta malu ei nos tin ku kòrta nan te den tòm. Nos no mester laga nan sigui bai den generashon. Por ehèmpel, mi tabata tin welonan, bisawelonan ochi. Tio grandinan ochinan tabata ta, anto nan tabata parse otro. Esei ta grandi nan konta mi no, nan tabata parse otro, un tabata tin un frei, dia ku e sun ripará ku e otro no bai, e sun ta bai. Ente ta hasi manera te ta e e e e amante, esun ku ta frei, pero e tempu ya tur kos ta bai hopi rèspèt. Awendia freimentu ta bai den otro un forma no, si a konosé awe, mañan ku Dios ke, otro mañan. Mesora ta broma ni nan ta bisa pero antes nan tabata tin masha respet. Anto dis ta nan pa colmo nan tabata papia mescos parce otro. Anto ora mi wela nan mama haña sa cu esun ta haci esai ma compa de cu el haña sota. Imagina bo no amo grandi ta wòrdu sutá pasobra el a bai na lugá di esei pasobra nan ta bisa no esun ta bisa mi ta tei no sta mi ruman lo tabata tei ta kosnan ku nos tin ku kòrta te den ton meskos tambe ku ta mi ta tin famianan ku ta dal nan beternan pisá mi tata mes tabata uinan. Pero locual cu mi tata tabata haci ta duna amor. E amor cu e tabata duna nos cada un den casa ey, duna mi mama, bo no por mira cu mi tata tabata gusta dal su beternan te caminda el a yega, el a stop na tempo. Di dal su betanan el a para e kos ei. Anto dor ku nos a mira el a par'é, ami no mi ta dal un sebesnan de bes en kuando òf kalke bibida, pero fe ora mi ripará ei mi por dal unu ta dos ta kansa mi kabes para ei. Ku abo ku ta gusta dal bo serbes ku bo ripará ku bo dal sinku keda mesun kos di seis ta si kansa bo para einanan. Nada di mas no ta bon. P'esei nos tin ku kòrta e kosnan ku nos antepasadonan tabata hasi ku ta malu kòrta nan te den tòn. Esei ta e esaki ta e lectura ta papia cu mi. E lanso aki como haci ta sigui bisa. Ok, e ta sigui bisa lo siguiente. Y Cristo tambe di mes manera ta participa den mesun carni y sanger pa E destruí pa medio di su morto esun ku tabata tin poder riba morto, esta, diabel. Esei ta Kristu ta hasi. El a bini na mundu, ofresé su mes pa vense morto, libra nos ku. Pa medio di morto tabata biba henter nan bida largu den bou di sklabitut. En bèrdat Hesus no a preokupá su mes pa e angelnan, ma pa e desendientenan di Abraham kende ta nos tur. P'esei e mester a bira igual na su rumannan den tur kos pa e bira e sumo saserdote miserikòrdioso i fiel den tur kos ku ta di Dios. Esei nos mester ta, fiel den tur kos ku ta di Dios. Nos ta kristian, sigui bida di Kristu. pa e por paga ku su bida pa e pikanan di su pueblo. Hesus a paga ku su bida morto na krus pa nos pika. Pero p'esei komo e mes a keda tentá i despues di hopi doló el a sufri, e por a bini na yudansa di esunnan ku ta sufri den tentashon. Hesus ta bini na yudansa di nos ku ta sufri pa medio di tentashon. Den hopi kos den mundu aki nos ta sufri dor di tentashon, tentashon pa bai sigui alkohòl, tentashon pa bira muherero òf tentashon pa bira e hòmbernan ku six pack, ai nan deseonan ta Ta lanta ta kosnan ku Hesus a bini pa libra nos di e tentashonnan i p'esei semper mi ta bisa, si bo mira un persona ku ta bai lanta deseo den bo, den bo kurason, hisa bo kara na laira i bisa, Señor, bo a kria bunita hende, bunita kriashon. Esei semper mi ta bisa. Nos tin un saludo. Sigur sigur di parti Emma Santiago ta bisa bon dia y tambe nos tin Sally ta bisa bon dia pa tur hende y pa nos tambe un dia bendiciona pa nos tur y feliz dia awe. Feliz dia Emma y Sally y famia today. Emma Santiago ta nos primanan stimá, un di e primanan stimá, pa mi bisa nos prima. Mañan tin dos prima ta hasi aña tambe, wow! Anto bunita edat nan ta bai, pero esei nos ta papia dje mañan ku Dios ke. Mi no ta luida riba nan, mi por laga di mira nan. Tur dia laga di bishita nan tur momento pero nos ta un famia ku semper a bishita otro ku semper a stima otro dikon? Pasobra nos mayornan e tempu aya no ta tin telefon pa kana kuné no ta tin outo masha outo nos tabata kana na pia kas kas bishita famia antes ei a lanta fe chikitu un un famia uní. Ku awendia yammer, mi ta bisa yammer, ku no ta e kaso pasobra e kosnan di mundu a bin kibra esei. E kosnan di mundu ku ta e selular ta bin kibra esei pasobra bo no ta uni bishita otro mas, hunga ku otro, kompartí ku otro. E kosnan bin kibra e. E nukleo familiar. Esei ta e meta tambe di demoñonan pa kibra e relashon familiar. Danki Dios, nos ta bolbe bisa danki Dios pa medio di e mesun e medionan sosial ai bo por lanta un grupo di bo desendientenan. Esei tambe mas hasi, esei tambe mas hasi nos tin bai riba revivi e grupo di. Desendientenan i maske ta un bia pa aña nos tin enkuentro familiar i einan nos ta kompartí ku otro i konosé otro. Den mesun manera nos p'esei semper mi ta bisa hasi bon uso di e medionan sosial ei. Ban skucha nos salmo, nos salmo responsorial. Salmo responsorial, E refren ta bisa, Señor lo kòrda su aliansa. Nos tur? Señor lo kòrda su aliansa. Konfia den Señor su gran poder. No kansa di buska su presensia. No lubidá su milagernan nunka, su señalnan grandioso i su promesa. Nos tur? Señor lo kòrda su aliansa. O yunan di Abraham, su sirbidó, i di su amigu preferí, Jakòb. E so ta Señor nos Dios. E ta Rei di mundu henter. Refren, Señor lo kòrda su aliansa. Lo e kòrda eternamente su aliansa, su promesa te den mil generashon, e aliansa ku el a sera ku Abraham, su promesa hasí na Isak. Nos tur? Señor lo kòrda su aliansa. Esei ta e Salmo responsorial, e ta tumá for di Salmo 105, 4 te ku 9. Personan ku ta nota. Konfia den Señor su gran poder. Kiko nos tin ku hasi? Konfia. Konfia. Kisas nos no ta haña kos ku nos ta pidi, ku nos ta resa p'e, pasobra nos no ta kla ainda pa risibí. Señor ta prepará nos bon promé ku nos risibí kos. Meskos un yu ta pidi bo, por ehèmpel, un selular, nos wak un mucha ta pidi bo un selular, pero bo ta bisa no. Ainda mi no ta duna be pasobra ku mi duna e yuki e celular e ta muchu chikito e ta dal e kibra of e ta brua kos di dje tur dia pero ta yega un dia tog ke mucha ta keda pidi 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 ta yega un dia ku e ta haña e lokual ku el a pidi. Esta asina Señor tambe ta duna nos lokual ku nos pidi. P'esei e ta bisa tambe, no kansa di buska su presensia, no kansa di buska presensia di Dios, no kansa di bai misa, bisa bo ta bai misa, bo ta resa tòg, bo no ta haña nada, no kansa, no kansa di bishita Santísimo. No lubida su milagernan nunka, su señalnan grandioso i su promesa. Osea, tur dia Señor ta hasi milager den nos bida, no lubida nan. Duna testimonio kiko Hesus a hasi ku bo den bo bida. P'esei awe mi ta habrí mi number di telefon ta 786 45 84 p'esunnan ku no ke ta den studio pero si nan ke duna testimonio di e milagernan ku Señor ta hasi ku nan den nan bida. Si nos ta abrí yama mi, mi ta bin, nos ta graba e testimonio i bo ta pasa bo testimonio i esei Señor ke pa nos hasi tambe manera e Salmo ta bisa nos awe mainda, O yunan di Abraham su sirbidor i di su amigu preferí Jacob, e so ta Señor nos Dios. E ta rey di mundu e so no bai kere den kosnan cosa bo ta sirbi Dios of bo ta sirbi demoño no sirbi tur dos pareu e so e so ta Señor nos Dios. Ayera tabata nos a pasa den e camino cu ta bisa Señor ta saca demoño for den curpa di hende y si tin ota nos mes ta atrege e demoñonan drenta den nos curpa pasobra nos ta pone cosnan den cas cu ta atrege nan. Por ehèmpel, nos ta pone ta kiko nos por bisa ku ta atraé demoño un un kos ku kisas pa hopi hende ta un kos ku ta yuda nan ta un un beeld di un un Buda. Por ehèmpel, mi ta kohe un ehèmpel no. Anto E kosnan ei, Buda no ta kos di Dios, ta un paisnan ta adorá e Buda ei, nan no ta adorá Dios, esei ta nan fe, ta nan kristian, dikon nos ta kohe pone? Dikon nos ta pone nos traha un altar den nos kas, pero nos ta skondié pa niun hende mira ku nos tin e altar ku e santunan, ku tur e kosnan den dje? I pakiko nos tin ku adorá e kosnan skondí? Si ta kos di Dios, e ta pon'é Dilanti laga famianan bin resa, resa huntu. No resa bo so, pidi yudansa. Ta kosnan ku ta pasando den hopi kas di famia. E ta kosnan ku ta pasando skondí ei no ta kos di Dios. Ku ta kosnan ku no ta skondí ta kos di Dios. Ke kos ta bon, nos ta de kibra ke kosnan, ora bo ta kosa bo ta bo ta bo mes ta laga demoño bin biba den bo kas, anto ora demoño ta den bo kas ta Dios so por sak'é, pasobra e ta bini su so. Manera nos a tende ayera, un Dios ta saka demoño fe den kurpa di hende, e nos tin ku sak'el fo'i di nos kas i kubri nos kas ku Dios su sanger presioso. Esei ta nos salmo, e ta bisa tambe e Lo e ke kòrda eternamente su aliansa, esta Dios su aliansa ku lo a sera ku nos, su promesa te den mil generashon. Atende kuantu generashon? Te den mil generashon. Esei Dios a primintí nos den e Salmo responsorial. Awe nos no a lubidá Riba nos felicitacionnan como algo a pasa nos ta bay trece awor aki tog nos felicitacionnan djawe. Awe nos ke felicita Randy Celestijn, famia Celestijn, nos amigonan di infancia. Randy masha masha pabien. Hopi aña mas di bida pa bo, famia Celestijn ta contento awe cu bo ta di fiesta. Nos tin Alain Finis, otro descendientenan como a caba di papia den generacionnan descendientenan di nos, nos ta famia Alain Finis masha masha pabien, Dios bendiciona bo, Dios bensa. Bo mama, bo tata, un felis aña pa nan. Nos ta wak ki ora nos por pasa na kas duna nan e bendishon, e felis aña. I tambe nos tin nos amigo Steven Cecilia. Steven, masha, masha pabien. Awe Juffrouw Chemi ta contento pasobra Steven ta di fiesta y tambe nos tin Valley Flight. Hunto cu nan tin hopi hende cu ta di fiesta awe. Ami a pone algun como a corda, algun cu mi ta friends cu ne riba Facebook. Cuminsa cu nan tene tin hende cu ta friends cu mi riba Facebook y lamentablemente nan a muri. Anto p'esei bo tin cu wak masha masha bon mes ora bo ta felicita un hende pa bo no ta felicita hende cu ya no ta na mundo caba. Pasobra e Facebook mi ta corda bo ken ta di fiesta pero no ta bisa bo cu e persona no ta ey mas. P'esei abo cu sa ke ta ey busca un manera di. Kitele fe di bo friends list pa bo no ta felisita defuntu. I mi ripara tin hopi hende ta usa hopi defuntu pa nan komparti nan kosnan ku nan ke logra. Antes esei ta algu ku nos tin ku paga masha bon tinu di dje. Esei ta nos felisitashonnan i pa nan nos tin un kantika di felisitashon. Sa felisitashon tin di parti Irene Clarenda. Ta bisa Ro bon dia, felis dia. Bon dia Irene, tur kos bon pa bo i tambo pa bo kasá, bo yunan. Ku tur dia ta den sintonia i Obaldo bo rumannan nos ta bai ku un kantika. poko nos ta yegando pa nos evangelio. Nos ta bai pidi Spiritu Santu bin kompaña nos, bin prepará e nos kurasonnan, hasi nos kurason un kurason moli, kaminda e palabra ku abo sembra den nos kurason un dia. Un dia lo duna e frutanan na abundansia. Bini, Spiritu Santu, bin kompaña nos awe pa medio di Pastor Raul. Nos ta pidi abo bin kompaña nos. Prome k'esaki nos ta bai pa Aleluya. Proclamacion di Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Marco. Gloria na bo, Señor Hesus. Awe nos ta lesa San Marko riba kapítulo unu versíkulo bintinuebe te trintinuebe. Den e tempu aya Hesus a sali for di snoa, i kompañá pa Hakobo i Huan, el a bai kas di Simon i Andres. Suegra di Simon tabata drumí na kama ku keintura. Tan pronto Hesus a yega, nan a kont'é di e situashon. Hesus a bai serka dje i a ku'é na su man tene, i a yud'é lanta. Mesora su keintura a kita, i el a kuminsá sirbi nan tur. Mas atardi, despues ku solo a drenta, nan a trese serka Hesus tur esnan ku tabata malu i ku tabatin mal spiritu den nan. Tur hende di e siudat a bini, bin yena dilanti dje porta di e kas. El a kura kantidat di hende ku tabata sufri di diferente enfermedat i a saka hopi mal spiritu for di nan. E no a laga e spiritunan papia pasobra nan tabata sa ta ken e ta. Su manisé, bon trempan, ora tabata skur ainda, Hesus a lanta i a bai un lugá solitario, pafó di e siudat, kaminda el a kuminsá resa. Simon i su kompañeronan a bai busk'é. Ora nan a hañ'ele, nan a bis'é, Tur hende ta buska bo. Pero Hesus a kontestá nan, Laga nos ban otro lugá pa mi prediká e mensahe di legria tambe den e bisindario aki, pasobra esaki ta e motibu pa lokual mi a bini. I asina Hesus a biaha den henter e region di Galilea, predikando den nan snoa i sakando mal spiritu for di hende. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Gloria na bo, Señor Hesus. Esei tabata evangelio pronuncia pa nos pastor Rahul cu ta manda su evangelio lectura dia tur dia pa mi y nos ta compartie. Prome cu nos scucha e humilia di pastor Rahul mi keda toch wak kico e palabra ta bisa ami. Door di korte na snechi nos tin kuantu minuut? Ok, nos tin pa mi tene kuenta pa mi no hasi muchu largu pasobra mi ke skucha e homilia di pastor Raul ku mi a kaba di risibí i nos ta gusta kompartí. E ta bisa den e tempu ayá tan pronto, personanan ku ta nota no, San Marko unu bintinuebe te ku 39, den tempu ayá, e ta konta p'e tempu awe tambe, awe pasobra Hesus ta. Ayera, awe i semper. Tan pronto Hesus a sali for di snoa, el a bai kas di Simon i Andres huntu ku Hakobo i Huan. El a bai ku su, ku ken el a bai? Ku Siman, Andres i Hakobo i Huan, e ta nan su apòstelnan. E suegra di Simon tabata drumí na kama ku kentura i mesora nan a papia ku Hesus tokante di e suegra. Hesus a bai serka dje ku e su mantene lant'é pasobra kentura. Mesora kentura kita, el a kuminsá sirbi nan. Kiko nos tin ku hasi ora ku nos kura, ora Hesus kura nos, ora Hesus kita nos bira bon? Bai i gradisí Dios mesora i kuminsá sirbi. Sirbi ken? Sirbi nos próhimo. Esei Hesus a hasi. Sirbi nos próhimo. I yama danki na Hesus. Esei ta e lektura ta e promé alineanan ta bisa mi. E ora nochi a sera, despues sol a baha, nan tabata trese serka Hesus tur hende ku tabata enfermo. Kiko nos ta hasi? Hendenan ku ta malu hiba nan serka Hesus. Si bo tin un famia den rolstoel, bai dilanti Santísimo. Ami ta rekomendá anterior dikon e porta ta habrí tur dia. Tin posibilidat pa rolstoel yega te dilanti Santísimo. Trese bo ser kerí ku ta malu, so si esun por yega, ta bo tin ku hib'é einanan. Anto bo lo mira ku sanashon ta bini. Abo ku ta sufri di kalker malesa, kanser, pidi bo kasá, bo yu, baha mi un ratu dilanti Santísimo. T'esei. Nos a kaba di skucha, nos ta skuchando awe mainta i p'e dilanti Hesus. Hesus a kura hopi hende di tur sorto di enfermidat. El a saka demoño afó. Wow! Bo sa ku un ser kerí di bo no ta sintié bon, e ta sintié ku bo ta ripará ku tur ora tin pleitamentu, tin diskushon, kosnan ku no ta Dios. Pasobra Dios no ta bin pa pleita, Dios no bin pa trese desunion. Bis'é ban kome un ratu, ban resa, ban orashon, hib'é dilanti Santísimo. I bo lo ripará ku e lokual ku no ta di Dios ta sali for di e persona ei. Nos no por bai sigui i tur e kosnan mi ta want'é te akinan pa nos por skucha nos pastor Rahul su humilia. Mi rumannan, loke mi ta haña e komo nota partikular di e teksto aki ta ku tabatin hopi urgensia, i den tur tempu tin hopi urgensia di enfermonan, di sufrimentu, di tristesa, di problemanan familiar, di morto, di Diferente sorto di cruz cu hende sa carga. Y ademas di e otro cosnan cu San Marco ta referi na dje cada bes cu ta e posesion di spiritunan malu den hende. Y den e caso aki Jesus tabata e dia ei na cas di di Simon Pedro y e suegra tabata malu. Anto el a bisa cu el el a cue su man y mesora e keintura a bai. Y seguidamente e ta conta nos cu asina nan a scucha cu Jesus t'ei Cantidad di hende a bini. E ta bisa henter e pueblo a bini para dilanti dje porta. Anto e ta bisa cu Jesus a cura cantidad di enfermonan y hopi hende cu mal spiritu. Pero en ta bisa tur hende a keda cura y tur hende cu mal spiritu a keda libera, sino cu gran cantidad, ke men na medida cu tempo tabata permiti. En fin, e hecho ta Ku den sierto momento, mardugá grandi, Hesus ta lanta i bai un lugá solitario. Es desir, konsiderando esaki, no ta e propósito pa kura tur hende, sino pa duna signo di e poder di Dios presente. I ora un hende ta aseptá esei, e presensia di Dios di su kurason, esei ta e milager di mas grandi. Foral den nos sociedad di awendia, den nos sociedad moderno, cu tanto hende o ta ignora o ta. despresiá o no ta konosé ni rekonosé muchu ménos e presensia di Dios den nos sosiedat i den nos bida. Anto e milagro mas grandi ta aseptá e poder di Dios presente den Cristo Hesus. E ta, di mes e ta un milager kaba. Ku tin malesa, ku tin situashonnan, semper lo tin hende pober, hende ku ta bira malu, hende ku ta nase, hende ku ta muri, hende ku, en fin. Pero si e poder di Dios. Komo Señor i Salbador, e ora ei esei ta e milager mas grandi i mas nesesario. Pasobra al fin de la kuenta, esun ku el a kura di kalke un malesa, despues nan a muri di otro kebranta òf di behes òf loke sea. E ora ei e ta importante pa nos pens'é. E di dos aspekto ta, Hesus mes ku tabata Dios a sinti nesesidat di retirá apart. I bai hasi un poko orashon. Rumannan, kada bes ku mi ta referí n'e tema aki, mi ta bisa kon importante lo tabata ku nos por opservá esei, opservando si Kristu ta Dios i e mes ta sinti nesesidat di bai apart hasi orashon. Cuanto mas necesidad nos, ser normal, yen di situacionnan, tentacionnan, caida, picanan, situacionnan di bida, cuanto mas necesidad di oracion, cuanto mas necesidad di nos bay un lugar apart, no solamente mi cas, no solamente caminda mi ta, Jesús tabata na cas di Pedro, un bishita familiar di un di su colaboradornan, el a bay apart. Tambe tin ora ta nesesario pa nos bai apart, pa nos bai un misa, pa nos bai un un lugá kaminda nos por ta nos mes ku nos mes i ku Señor. E ora ei e ta nesesario. Tin ora nos bida a ta asina drùk, trabou, kas, kas, trabou, ofisina, trabou, trabou, ofisina, ofisina, warda, warda, ofisina, kas. E un ritmo di bida asina, asina difísil, anto tin ora nos por Asta konvensé nos mes ku nos no tin tempu ni pa resa, te ora nos kurpa ta eksplotá i bisa nos ku nos mester a para masha ten. Rumannan, duna tempu pa nos restorá, pa nos resiklá, pa nos desestresá nos alma, no solamente nos kurpa ku un masashi, un terapia, desestresá nos alma, nos interior. Anto esei ta solamente ta tuma lugá si nos ta abri nos kurason den sierto momento pa pa e poder di Dios pa medio di su Spiritu Santu. I pa nos por hasi esei, nos tin ku paga tur kos, telefon, selular, trabou. Nos por. Nos por hasiel. Elevá nos kondishon di bida spiritual i buska un refugio serka Hesus kende ta nos úniko speransa. Ku Señor bendishoná bo i ku Señor duna bo grasia i pas i den e nomber di Cristo Hesus ku bo por haña espasio pa bo mes i pa bo uni ku Señor den un momento restaurador. Na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Tur kos bon mi rumannan. Amen, amen, amen. Masha danki pa nos pastor Rahul. Tabata un placer pa mi a ser conoci personalmente cu pastor Rahul. Anto el a primiti ke lo bin Boneiru un dia ta kenta un ta gusta kanta tambe ta pastor Rahul. Ta gusta kanta su kantikanan den style di bachata. Dikon? Pasobra e ta dominikano. I masha danki pa e bunita homilia ku nos a kaba di skucha. Asina tambe mi ke tende homilia di tur nos pastornan. Mi lo ta bai hasi esfuerso pa nos aserká nos pastornan aki na Boneiru promé, esunnan djafó tambe di Kòrsou, dje isla ariba. Pasobra mi tin e kontakto, ku mi no tin kontakto mi ta buska pa sa kon tin kontakto, nan laga nan duna nan homilia pasobra nan a studia pa esaki. Esei nos ta yama Dios danki, danki Señor, danki pa un nos por a tabata akinan nan presente, kompaña nos, kompaña tur hende ku a skucha i lo skucha e programa aki. Te mañan ku Dios ke, na e mesun ora, e mesun emisora, Bon Dia ku Hesus. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.